Хуитыныгъэ зыми зэи къуиткъым. Хуитыныгъэ къуитынукъым. Хуитыныгъэ къозытым хуэдэу къыпфӏэщӏым къуитураӏым. Ар къыщитым дей къыщиткӏэ пӏихыжыфыну. Хуитыныгъэ уэ езым къэбзэужрэ, тӏэкӏу пхъашэу жысӏэми схуэбгъэгъунщи, уэ езым зыӏэрыбгъэхьэжу хуитыныгъэр, уэ езым а хуитыныгъэр нтӏэ, къыпхуэмыгъэсэбэпмэ, абы зыри мыхьэнэ иӏэкъым. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ щы гъэм Тыркум драгъэблэгъауэ зы мазэкӏэ Кабардинкэр дыщыӏэн хуейуэ, абы щыгъуэ Кабардинкэм сриунафэщӏ хуэдэу сыщыту. Дыкӏуэным зы мазэ иӏэу Нало Женэ мыгъуэм сыкъригъэлъыхъуэщ, сыкъригъэгъуэтри, я унэм сыкӏуэри, ар абы щыӏауэ къыщӏэкӏа Тыркум зы мазэкӏэ, кърашэкӏыу къалэ-къалэкӏэ. Ӏэулэдин жиӏащ, си гъащӏэм сымылъэгъуауэ зиӏысри сымыщӏэу си нэпсыр къригъакӏуэу жиӏа Эскишехир жари, шапсыгъхэр щыпсэу зы къалэ щыӏэщ, абы щыслъэгъуауэ зы къафэ гъэщӏэгъуэн дыдэ жиӏащ, ритмкӏи сыткӏи зыми, Абхъазми ейми емыщхьу, мы адыгэ кӏахэ Къэбэрдейми емыщхьу зы гъэщӏэгъуэн слъэгъуащи, тхыж жиӏа, зэгъащӏэ еплъи, къэхьыжи мыбы щыгъув ар жиӏа. Уэли жысӏа, Женэ, псалъэ узот Алыхьым жиӏэм, къэтхьыжынымкӏи тхыжынымкӏи зэзгъэлъэгъуну. Ар жысӏауэ еуэри мазэ докӏ докӏуэри, Адэпэзэр жери абазэхэ адыгэхэр нэхъ щыпсэууэ. Абы зы къафэ гъэщӏэгъуэн щызолъагъу. А Женэ жиӏа. Абы сынэсакъым. Щызолъагъури, ари дотх, кассети пшыналъэр тету, къэфалъэр тету. Танцевальная музыка жыхуаӏэра къэфалъэм къикӏыр, телевизор еплъхэм къагурыӏуэн щхьэкӏэ. Къыдош, ар къыдощтэ, абы докӏри Адэпэзэр жери абхъазхэр нэхъ щыпсэууэ. Абыи а къафэм ещхь ауэ тӏэкӏунитӏэ зыгуэркӏэ щхьэщыкӏыу долъагъу, ари дотх. Зыдогъащӏэ къэфалъэри кассетэм тету къыдощтэ. Абакӏэм иджы Нало Женэ жыхуиӏа Эскишехирым дыкъокӏуэ. Дыкъокӏуэри концерт нэужьым джэгушхуэ тхуащӏ абы дэс адыгэхэм. Джэгушхуэ тхуащӏауэ а теплъэгъуитӏ слъэгъуа зэщхьыфэ тӏэкӏу зыщхьэщыкӏым абхъазымрэ абазэхэмрэ зэрагъэзащӏэм яку ику дэту зы а къафэ дыдэр Ауэ нэхъ гъэзэщӏэкӏэкӏэ тӏэкӏу зыгуэру тӏуми яку дэту, тӏуми къащхьэщыкӏ хуэдэу долъагъу, ари дотх. Къэфалъэри кассетэкӏэ къыдощтэ, ари мо кӏэрахъуэ драгъэуейуэ джэгу дахэ ящӏ, дахэ дыдэу. Итӏанэ сигу къыщӏэкӏар сщӏэкъым, тхьэмадэ нэхъыжьыӏуэхэм сэ сахэсу пщыхьэщхьэшхэ тщӏыуэ сайупщӏа. Фышапсыгъ защӏэ хьэмэ нэгъуэщӏ адыги къыфхэт жысӏэри. Нэхъыжь дыдэр къэпсалъэри, дышапсыгъ защӏэкъым, жиӏащ, и ныкъуэр дыубыхщ, шапсыгъыбзэ дыхъуауэ. Абдей занщӏэу къафэмкӏэ си гур къигъэзэжщ абыми, мо абазэхэр мыуэдэу къыщыфэкӏэ мы къафэ теплъэгъуэм, мо абхъазыр мыуэдэу къыщыфэкӏэ мо къафэ теплъэгъуэм, мы убых шапсыгъыбзэ хъужахэр мыуэдэу къыщыфэкӏэ, бзэм Сочи де Абхъазыр, Сочи де мыкӏэ адыгэр, географическэуи сыбгъэдыхьэ, бзэри и зэхуаку зэрыдэтар абхъазыбзэмрэ адыгэбзэмрэ. Къафэри ещхьыркъабзэу абы яку зэрыдэтым гу лъыстэри, дыкъэкӏуэжщ аби къафэр дгъэуври, убых лъапэрыфэ фӏэсща. Нало Зауррэ Шинкубэ Багратрэ. Къезгъэблэгъауэ концертым щӏэсу, концертым антракт диӏэу Нало Заур сценэм къыдэкӏуейщ, сыкъригъэгъуэтри, псалъэ гуапэ гуэрхэри къызжиӏа. Гъэщӏэгъуэнра мыри къызжиӏауэ щытащ Нало Заур абы щыгъуэ. Алэдин жиӏа программэ гъэщӏэгъуэн бгъэхьэзыращ, ауэ къыпхуагъэгъуну пӏэрэ мыр жери. Пэж дыдэр жыпӏэу щытмэ, къызгурыӏуатэкъым абы щыгъуэ. Къызжиӏам къикӏыр. Сэри сыщӏэупщӏэжын сыукӏытэри, жьыдэхужауэ щыта, иужькӏэ къызгурыӏуэжа зыкъом дэкӏа иужькӏэ. Нтӏэ, абы адэкӏэ пищэщ абыми, Баграт и нэпсыр къыщӏож, къыщӏэжу щысщ, жиӏащ модей. Нехи, жиӏар, зэгъэлъагъу, зыгуэрхэри, псалъэ гуэрхэри иӏэщи едаӏуэ. Дызэгъусэу дыкъехщ, сыбгъэдыхьэри, и нэпсыр къыщӏэжт пэж дыдэу. Баграт. Сыгузавэри сыт къэхъуар щыжысӏэм щыгъуэ къэхъуар жиӏар. Сэ убыххэр зыкъэмэ згъэлӏащ, жиӏар, уэ къэбгъэхъужа. Иджы Мэздэгур хрет, Беслъэней къамэрыфэ ирехъу, Беслъэней зэрыщыӏэр иращӏэ, Мэздэгу адыгэ зэрыщыӏэр иращӏэ. Бжьэдыгъу Ислъэмей щыжыпӏэм дей Бжьэдыгъу зэрыщыӏэр иращӏэ. Дэ дызщ, ди лъэпкъ фӏэщыгъэцӏэр зыщ, адыгэщи, ар псори адыгэщ. Адыгэкӏэ адыгэ лӏакъуэ щыӏэхэри тцӏыхухэм, ди цӏыхум, ансамблым и къакӏуэ, концертым къеплъыну къакӏуэ еплъым ирыращӏэ, зыхырырах. Къафэм уеплъын къудейкъым, зыгуэр щӏихын хуей концертым къэкӏуам. Созрэщ и жьауэм щӏэту, и куэщӏым иту, и куэщӏым ису, и пащхьэм дей Абхъазри, адыгэ лъэпкъхэр псори Абхъазым дей щызэхуэсыжауэ, зыуэ зы дыхъужауэ, дыздэгуфӏэу, дыздэгушхуэу, зыдгъэлъэпӏэжу, дэ зыдгъэлъэпӏэжкӏэрэ адрейхэри дгъэлъапӏэу зы гупсысэ, зы лъагъуныгъэ гуэр хэслъхьэну иужь ситауэра Созрэщым. Программэ абы щыгъуэ дгъэхьэзырауэ щытам фӏэкӏыпӏэ имыӏэжу, жыӏэпхъэу, лъэщу щӏэныгъэ къабгъэдэсхауэ, чэнджэщ къызатауэ, мис нетӏэ жысӏа Нало Заур, Къардэнгъущӏ Зырамыку мыгъуэр. Куэдрэ къыздэлэжьа, къыздэлэжьа жыхуэсӏэр институтым сыкӏуэрэ, пшыналъэхэм сригъэдаӏуэрэ, мис мыр хъунщ, мис мыр хъунщ, мис моращ, мис мыращ жиӏэу. Гъэщӏэгъуэну зы зы махуэ гуэрым а уэркъ къафэр дгъэувын ипэ абы и пшыналъэ мис къыхэтхт дылъыхъуэти, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ блыра сщӏэжкъым, е тхущӏ гъэхэра. Джылахъстэней щыщ и унэцӏэри сымыщӏэж абы Кӏуэракӏуэ и цӏэу. Пшынауэ ӏэзэ, фызыжь дыдэу а гъэхэм Зырамыкум и щӏалэгъуэу итхыжауэ сригъэдаӏуэт. Иджы щригъэдаӏуэм, ар зэрыщӏигъанэу къэтэджу щытт. Зырамыку щхьэ умытӏысрэ, щхьэ ущыт жысӏэу сыщеупщӏым щыгъуэ, ӏэу жиӏащ, дауэ, дауэ сыщысын, жиӏа, сытӏысын, Кӏуэракӏуэ пшынэ еуэ. Жиӏэри Кӏуэракӏуэ къыхуэтэджурэ хущытт. Мо илъэс куэд щӏауэ щымыӏэж Кӏуэракӏуэм и пшыналъэр зэредаӏуэм щхьэкӏэ апхуэдизу пщӏэ хэлът, апхуэдизу цӏыхугъэ, адыгагъэ хабзэ хэлът Зырамыку мыгъуэр. Ауэдурэ абы дыдэлэжьа къыщынэмыщӏауэ къыфӏэкӏмэ, Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и тхылъхэм, итхахэм, Заурикӏ, Налом ещхьыркъабзэу итха, къызжиӏа къудей мыхъуа итхахэм, ахэр щӏэзджыкӏыу, Барэсбий жиӏа куэдикӏ сэбэп къысхуэхъуа къыщынэмыщӏауэ, адыгэм и зэхэтыкӏэ, и зэхыхьэкӏэ, и фащэ, и фащэ зехьэкӏэхэм, сытхэм теухуауэ, и хабзэхэм теухуауэ Ехъутэныдж Хьэсэни сэбэпышхуэ къысхуэхъуа. Нэгъуэщӏ гуэрхэри я цӏэ иджыпсту къизмыӏуэфми куэду сэбэп хъуа мы программэр утыку къихьэн щхьэкӏэ. Мыр сэ си лӏыфӏагъ жысӏэу сыувкӏэ емыкӏу хъун фӏэкӏа пэж хъунукъым. Адыгэ фащэм укъыхуэкӏуэжмэ, сэ сыт щыгъуи чэнджэщэгъуу, жиӏэм седаӏуэу, упщӏэ есту, итӏанэ эскиз гуэрхэри езгъэщӏу, езгъэгупсысу, пшыналъэм езгъэдаӏуэу, езы къафэм, репетицам сшэрэ а къафэм къекӏуну щэкӏым и ӏувагъ, и пӏэщӏагъ, и фэр, и плъыфэхэм сытхэмкӏэ сыт щыгъуи Црым Русланрэ сэрэ абыкӏэ дызэгурыӏуэу, дызэчэнджэщу, сечэнджэщу нэхъыбэм дызэдолажьэ, нобэхэми апхуэдэщ. Сызэрыцӏыкӏурэ си тхьэкӏумэм ит зэхэсхт нэхъыжьхэм жаӏэу уэркъ хабзэ, уэркъ шхэкӏэ, уэркъ тӏысыкӏэ, уэркъ шы тесыкӏэ нэгъунэ. Гъукӏэмыхъу Ӏэубэчыр жари лӏы бэлыхь диӏащ дэ. ӏуэрыӏуатэмикӏ адыгэ щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу, мо институтми ядэӏэпыкъуу сыту. Ар зэзгъэцӏыхуа хъущ, абыми сеупщӏауэ щытащ абы. Къэкъанхэм къыхалъхьэу щытауэ, къафэм, пшыналъэм хуегъэзэкӏауэ сыт пщӏэрэ? Къэфэкӏэ ирагъащӏэу щытауэ пӏэрэт мыдрей къэфэкӏэ къызэрыгуэкӏым къыщхьэщыкӏыу зыгуэр щыӏауэ пӏэрэ щыжысӏэм щыгъуэ япэ дыдэм мыр къызжиӏа гъэщӏэгъуэну. Шууфӏ жыхуаӏэм жиӏэ, уэркъыу шууфӏ жыхуаӏэр. Дэтхэнэ зыми пхъэ пшынэр фэ къэлътмакъым егъэжэхауэ уанэм кӏэрыщӏауэ къикӏухьу щытащ, я ӏэмал имыӏэу пшынэ, нтӏэ пхъэ пшынэ, шыкӏэпшынэ еуэкӏэ ирагъащӏэу. Абы укъыфӏэкӏмэ, жиӏа, гупсысэкӏэ зыпыбгъэувэжыфын хуэдизщ. ӏэмал имыӏэу къэфэкӏэ хэхауэ хуэщхьэхуэу зыгуэр зэрырагъащӏэу щытарикӏ. Псэлъэкӏэ дахэ зэрырагъащӏэу щытам ещхьу сэ сщӏэрэ адрей цӏыху къызэрыгуэкӏ мэкъумэшыщӏэм къыщхьэщыкӏыу зэрырагъасэу щытам хуэдабзэу къафэм хуэгъэзауэ щымыӏэну ӏэмал иӏакъым, жиӏа абы езым я зы. Абы ауэдурэ сыщытригъэгушхуэм щыгъуэ пшыналъэ сыт сылъыхъуу щӏэздзэри, нэгъуэщӏ сызэупщӏыпхъэ щыӏэми, сызыщӏэупщӏэн щыӏэми сытми, мис ауэдурэ ахуэдурэ утыку къихьа хъуа мы къафэр. Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и фӏыщӏэкӏэ зы ӏуэрыӏуатэм хуэгъэзауэ къэхутэныгъэ, къэпщытэныгъэ архивым, институтым и архивым хэлъ ди ӏуэрыӏуатэм хуэхь материалхэр къызэрагъэпэщыжу, къыдагъэкӏыжу зы хъыбар зымысту зы лэжьыгъэ кърагъэкӏуэкӏыу зэхыдохри, абанкӏэ щымыӏэжу дрогуфӏэ, Тхьэм хущӏигъэхьэхэ. Мыдрейуэ къафэмкӏэ къэзгъэзэжынщи, зы пэж жысӏэнщ, зыри сыубыни сыхуейкъым, зым нэхъри сынэхъыфӏкъым, икӏи сынэхъ ӏей хъункъым. Псори дызэхуэдэщ. Адыгэ къафэмкӏэ къэбгъэзэжыр нобэ къыщекӏуэкӏым, ди Къэбэрдейм къыщекӏуэкӏым уеплъмэ, къафэм теухуауэ, адыгэм езым и къафэм хуэхьауэ зыгуэр къыщекӏуэкӏрэ жыпӏэмэ, къыщекӏуэкӏыу зыри слъагъукъым. Апхуэдиз беягъэр зэрыдиӏэм хуэдизу, апхуэдиз тхауэ зэрыщыӏэм хуэдэу. Иджы Гиппиус я пашэу, мис мы Къардэнгъущӏ Зырамыку моуэ, Бэрэгъун Володя сымэ зыхуэсу адыгэ пшыналъэхэр жаӏэу къыдагъэкӏа тхылъиплӏым. Зы цӏыху ирилажьэу слъагъукъым, зы цӏыхум къагъэсэбэпу. Иджы мы тхылъым хуэдэу зиӏэу Совет Союзу щытам зы лъэпкъ ису сэ сщӏэкъым апхуэдиз тха къыдэкӏауэ. Ар къыдэкӏарэ ар къыдэмыкӏауэ институтым и архивым щӏэлъым гъуни нэзи.